seal külm mingisugune äge loomad olid siin. Mida nad siin keset teevad ei tea. Parema. Ma ei tea, ma laterne võtma, aga... Päeval tagasi tulema, et mis või võtsime. Kuu on... Nii. Teeme natuke jäänalja ka. Okei, ennen kuin mä sit sisse kukun, siis... Opa. Mä astun pigem poitsi tagasi.